Nos ta para akinan en konekshon ku Dia di Hende Muhé. Nos di Telbo pa di dos aña konsekutivo ta organisá un aktividat den kuadro di Dia di Muhé. Awe e tema ta, òf e aña aki e tema ta Diamond. Pasobra nos komo hende muhénan ta un diamante, nos ta un piedra presioso i pa esei awe nos tin e aktividat di Diamond Art kaminda kuarenta hende muhé ta akinan presente hasiendo un arte di diamante. E arte di diamante ta un potrèt, un imágen kaminda e damanan ta bai yena esaki ku piedranan di diamante. Dus nan ta haña diferente piedra di diamante chikitu, nan ta pone tur huntu, na final e ta bira un arte presioso di diamante. Ta bon tambe pa mi bisa ku hende muhénan aki mes a inskribí nan mes pa por partisipá na esaki. Dus Telbo a habri un inskripshon online, dus riba Facebook, riba nos wèpsait, i ku kada kliente por a inskribí nan mes. Dus esaki ta kuarenta hende muhé ku nan mes a inskribí pa por partisipá na e dia di awe. Si, Dia di Hende Muhé a kuminsá mas o ménos na diesnuebe dies, diesnuebe diesun. Nan a kuminsá selebrá Dia di Hende Muhé foral di parti di Vatikano Katóliko i na aña shete sinku bai kue shete shete United Nations a tum'é komo un dia ofisial, laga nos yama asina, mundial universal. Dikon? Na diesnuebe piko a bisa ku hende muhé ta ser promé ser ku bo ta enkontrá den bo bida, tur tur hende, no ta importá Si bo ta masculino o femenino, bo ta einan bo ta pasa, bo tin un pasa door di un brug te kende mui, nos yam'é asina. Bo comprende? Anto kiko ta pasa den pasado semper hende muhernan ta ta educa henter e famia pa e hende homber ta esun fuerte, e ta bay traha, e ta bay guera, e ta bay bringa. Ki ta pasa na final? E hende homber tin tur e jobsnan importante den e comunidad. Por ehempel, den Telbo nos tin seis hende ta maneha Telbo, ami na kabes, pero nos tin tres dama, tres kabayero. Dus Telbo a adopta kaba ku damasnan tambe ta maneha. Dus nos tambe komo kompania ta kambiando e parti ei, dus bo ta kambia e kara tambe di e kompania. Riba e dia di awe Telbo ta para ketu na e ser speshal, e ser femenino. Dus pa nos sigur e damanan ta importante, e ser femenino ta importante, sigur si bo mira den nos organisashon e ta balansá. Dus nos tin hende muhé i nos tin un kantidat grandi di dama i hende hòmber ta ta laborá na Telbo. Dus nos di Telbo sigur ta haña esaki algu speshal pa nos para ketu riba e dia aki i nos ta felisitá tur hende muhé. Rònt mundu, na Boneiru i spesialmente nos klientenan riba e dia aki. Nos ta bisa semper, kòrda nos kada un ta un diamante, nos ta un prieda presioso i laga semper bo lus sigui bria. Ta pa mi un honor na nòmber di e eskritora ku awe hustamente ta estrená su poemanan den públiko. E ta skibi basta tempu, pero un tiki skondí, pero awe Riba e dia di hende muhé el a haña e oportunidat pa deklam pa estrená su poemanan. E promé poema ku ta entitulá Ocho di mart, un dia markante den historia di humanidat. Sí, un dia ku ta konmemorá ku hopi añanan pasá un grupo di hende muhé balente i determiná a lanta i protestá kontra tur abuso i violensia, kontra tur loke ta inhustisia, eksigiendo rekonosimentu i igualdat, eksigiendo pa e karga su mes responsabilidat, eksigiendo derecho di libertat pa por tuma su mes desishonnan i karga konsekuensia pa su akshonnan. Pasonan grandi a wòrdu tumá, basá riba un lucha hustifiká, pasobra apesar di tur difikultat i hopi a paga ku nan bida buskando libertat. Riba e dia di awe nos a parti tambe diferente premio en konekshon ku Dia di Hende Muhé. Nos tin por ehèmpel un persona a gana doshen dòler di deskuento riba su kuenta di Telbo. Tambe nos ta rifa un telefon i tambe diferente artenan di diamante. Ban mustra mundu henter nos balor i karga nos lucha ku honor. Ban eksigí rèspèt i rekonosimentu, pasobra esaki no ta solamente algu di un dia òf momento. Nos dia ta awe, mañan i semper. Skirbí pa Ingrid Feinis.